Qeqertarsuarmi qimarnguit katsorsaaviutigisoq 2014-imi ammarneqarpoq. Massakkullu ukiut sisamat ingerlaneranni qanoq pisariaqartinneqartiginersoq, qanorlu ingerlanersoq paasiniarpara. Illernit sunaana? Illernit tassaavoq nuna tamakkerlugu qimarnguit katsorsaaviutigisoq. Maani najugaqarsinnaapput arnat, anaanat, meeqqat ilagalugit. Ilaqutariit iluanni nakuusernermi nalaataqarsimasut. Nuna tamakkerlugu qimarnguiummat katsorsaaviutigisoq taava illoqarfimmi suminngaanniilluunniit maanga takkuttarput najugaqariartorlutik. Atorluarneqarpa? Taamatut oqaatigisinnaavara. Tassa 2014-imi manna ammarpoq. Taava ammaramili, ammarluni ulikkaaramili, ulikkaaqqajuaannarpoq. Taavalu massakkut ulikkaaqqavugut aamma aalajangersimasumik massakkut utaqqisoqarpugut ima tassa Susialualip ataatsimiititaliap akuersissutaa tigugaratsigu aatsaat utaqqisunut inissittaratsigit. Taava utaqqisuuteqarpugut ataatsimik tassa taanna illoqarfiup qulakkeeqqavaa maani inissaqalerpat taava inissiissalluta. Taava taassuma saniatigut illoqarfiit arfineq-marluk inisseerusullutik saaffiginninnikuupput. Imaappoq tassami paasigaangamikku soorunami ingerlaannaq inissaateqanngitsugut arlaannik allatut iliortarsimassapput inissiinissamut tunngatillugu. Tassa imaappoq naammanngilaq illernik kisimiikkunik Kalaallit Nunaat tamakkerlugu soorlu assinganik sanasuugunik aamma ulikkaareersimassagaluarpoq. Qanoq sivisussuseqartarpa tamaani ikiorneqassagaanni? Aallavigisarparput ukioq ataaseq maaniinnissaa. Taava ilaanni pisariaqartarami aamma sivitsorneqarnissaa maaniinneq kommuni soorunami suleqatigalugit. Taava ukiut marluk aamma maaniittoqarsinnaavoq. Tamanna qimarnguit katsorsaaviutigisoq 2014-imi ammarneqarpoq. Ukiut sisamat iluanni arlaannik siuariateqarpa? Misigivunga siuariateqartugut uagut aamma sulisutut. Pisariaqarami ilinniartuarnissarput. Taavalu nakuusernerup iluani ukiorpassuit ilaqutariit inuuneqartaramik taava nakuuserfiunngitsumi inuunermut uterniarneq assigiinngitsorpassuartigut suliassartaqarami, pissusilerneq sornikkut, eqqarsartaatikkut, misigissutsikkut, nalaassimasat taakkua suliarinissaat pisariaqartarami. Taavalu aamma uagut pisariaqartorujussuuvoq nakuusernerup ilua, assigiinngitsorpassuit taassuma iluaniittut paasisimalluassallugit. Oqippallaaqaaq oqaannassalluni soormi qimaannanngiliuk taanna nakuusertartoq. Kisianni iluaniikkami sorpassuit taakkulu paasisimalluartariaqassavagut taamatut oqaannarsinnaannginnatta. Taava taakkua misigivunga ilinniartuarlugit. Taava ilinniartuarpugut. So. Siunissamut allanik pilersaaruteqarpisi? Siunissamut massakkut taanna pilersaaruterput naammassiliivipparput maani najugaqareeraanni taava illoqarfimmi imaattoq illuuteqalerpugut imaluunniit inatsisequtigalugu iniuteqalerpugut. Maaneereeraanni taava tassunga inuiaqatigiit iluannut ikaarsaartoqarsinnaalerpoq. Immaqa taassuma ikaarsaartut soorunami siunertaqassooq immaqa karakterinik qaffassarniarpai atuaqqinnissaminnut siunissamut atugassaminik, siunertaqassooq immikkoortortatsinnut ingerlaqqinneq. Tassa naammassiliivipparput taanna. Arfininngormat Angutit Erinarsoqatigiit Qaasiut aaqqissuussaannik Aasiaat Katersortarfianni kajumissutsiminnik erinarsoqatigiit peqatigalugit ilaqutariinnut unnussiuaartitsipput. Angutit erinarsoqatigiit Qaasiut siorna decembarimi tusarnaartitsisalerlutik aallartipput. Isikkaniliukkajuppugut massakkut nutaartaqalernikuugatta aalaakkaasut arfinilinnanngornikuugaluaramik taava ikaliartoqqilerusaarpugut, soqutiginnipput. Angutit erinarsoqatigiit Diskobugtimi aallartissinnaappata angutit erinarsoqatigiit Diskobugtip tunuani ingerlallualersinnaaguni avannaataqartutut angut taanna naapisittalernissaa eqqarsaatigivarput. Kisianni soorunami AGS-imut ilaajugasuugut, piffissaqarfitsinni. Uuti angutit erinarsoqatigiit Qaasiummi siulittaasoq ilaquttanilu erinarsorneq qangali ingerlattuarpaat. Uannut pingaarutilerujussuuvoq erinarsorneq. 84-imi erinarsulerama suli massakkumut erinarsunngitsoorsinnaanngilanga. Nuannarigakku aamma qaatuutanni ilaareerama. Nulialu Athena Ningaajusaallu aamma erinarsoqatigiinnut peqataasarput. Kisianni ingerlarsimaffitsinni erinarsuataarneq niperujoorneq atugarivarput. Qangali ukiorpalaarujunni. Maannalu ernerat Angutitsiaq pernaammik aappassaa tusarnaartitseqataavoq. Nuannerpoq, ataatalerigamiuna sapaatiummat kingullermi assorujuk. Sungiusariarniartunga ilaarusukkami. Taava oqarfigivara pequissanngilatit oqaluffimmiittussaavugut. Taava pequernani akunnatsinni saqisaarujoorsinnarluni taallami tunitikkami. Taava qataattunut pulagami erinarsoqasiuppai. Taava aqaguani ulloq naavaa erinisulluni ataata qaqugu sungiusariaqqinniarpunga. Sungiusartarpugut taava. Nippaamilaartarluta. Aamma nalugaluarpara ippassaq utoqqaalluunniit tusarnaartitsisussaasoq. Aatsaat aqagumuugunarpoq pisussanngortoq paasitippaanga. Tupannarpoq nuannerlunilu. Aanaalu paggatsitsivoq. Makkunnguaq erinarsorlunilu nipilersortartuuvoq, qangali erinarsoqatigiinnut ilannguttarusulluni, angutit erinarsoqatigiit Qaasiutinut sapaatip akunnerata siuliani erinarsoqataasalerpoq, siornatigullu nipilersoqatigisartagaasa tussiartartunut piukkuttarsimavaat. Kisianni uanga nammineerlunga nipera erinara taakkununnga tulluutsinnagit allanut peqqititsarsiorlunga ilaaneruersaartarnikuuvunga ilannginneruersaartarlunga Upernavimmiikkallaramali. Kiisami pitsaani imminut aalajangerlunga ilaajartarama, peqataajartarama sungiusartut. Soormi taava imminut kingorersartarsimasaa sumulluunniit imminut taama aperisarpunga. Sunaaffa imaaliillakkaanni ajornanngilaq. Taava tamakkununnga ilaasareersoq oqartaramik, arlaatigut soorlu qamuunartamik iluaqutigisarlugit. Uppernarsivara taanna. Ullut kingullertigit inissisimanera eqqarsaatigalugu nakkaganera pigit. Taava marlunngormat ilanngikkama. Tassanngaanniit malinnaaq. Oqiliallanni. Eqqarsaat ataaseq kisianni piginnaarluni. Allamik saalaarluni. Nuanneq. Angutinut erinarsoqatigiinnut misileerusuttut marlunngorneq sisamanngorneq GU-mi sungiusartarpugut sapaammi oqaluffimmi. Diskobugtip tunuani innuttaasut kajumissarusuppakka angutinut erinarsoqatigiinni aamma aallartitsissasut, Qeqertarsuaq eqqarsaatigalugu Qasigiannguit peqareerpoq. Nunaqarfittagut aamma minikkusunnanngitsorujuupput erinagissorpassuaqarmat. Taava taamatut allapilersitsippata susoqarsinnaava? Tassa soorlu oqareertunga, avannaataartartutut naapisittaalissagaluarpugut aamma angutaannaq. Kangerlussuup tungaaniit kimmut sinerissap tungaanut nunarujussuaq itsarli ullumikkut tikillugu piniariartarfiusoq Aasivissuit Nipisat nunarsuarmi eriagisassat ilaattut aasaq manna UNESCO-p allattorsimaffianut ilanngunneqarpoq. Takornariarfigineqartalersinnaaqullugulu Kangerlussuarmiit Aasivissuit Nipisat tungaannut aqqusineqalersinnaanera Qeqqata Kommuniata aningaasaliiffigerusuppaa. Tassani siunertaaneruvoq eriagissanngortinneqarnerput aningaasarsiornikkut takornariaqarnikkullu iluaqutigissagutsigu taava tikikkuminarsartariaqaratsigu. Tassami tikikkuminarsanngikkutsigu taava minnerpaamilluunniit iluaqutiginissaa naatsorsuutiginnginnatsigu. Aqqusiniliortoqarsinnaaqqullugu kommunalbestyrelsimut siunnersuutaavoq 2019-imut 22 millioner koruunit, 2020-mullu 5 millioner koruunit aningaasaliissutigineqassasut. Tupaallaatigilaarpara akerliuffigineqalernera ilaatigut, tassami pusiat seminarernitsinni suleqatigiissitanik tamani pingasunik tapersersorneqarluni siunnersuutigineqarnikuuvoq. Oqaatigissavara akerlerinngilara aqqusiniliornissaq. Aammalu taassuma pilersaarusiornissaa akerlerinngilara. Eriagisassanngortinneqartumut takornariartartussat aqqutigisartagassaat erseqqissut qanorlu aaqqissuunneqassanersut Frederik Olsenip ujartorpai nunarujussuaq tamanna ukiut tamaasa aavarfigineqartarmat. Taakkumi aasat tamaasa turistbussiinik inagarneqarlutillu pisalissappata. Taava qanoq iliortoqassava tamakkuuku pillugit isumaqarpunga innuttaasut peqataatillugit arlaatigut isummersorneq taanna peqqaalaartigu aammalu naapertuuttumik aqquserngit sumiissagaluarnersut qanorlu killilersorsinnaaneri tassani eqqartorlugit. Kommunitsinnut qanoq kinguneqarsinnaaneri. Tusarniaasoqaqqissagaluarpat borgmesterip tunuarsimaarfiginngilaa eqqaasitsissutigaali Sisimiuniit Kangerlussuarmut aqqusinniortoqarsinnaanera pillugu tusarniaasoqareersimammat. Tassani aqqusinersuarmi ilaatigut ilanngunneqarnikuuvoq Tasersuarminngaanniit Aasivissuit tungaanut sangusariaqarnissaa. Soorunami aningaasaliissutigineqarpat una taava immikkut taanna aamma innuttaasunut tusarniutigiumaarparput taanna ernummatigineqassanngilaq. Siusinnerusukkut pilersaarutaasunit maannakkut pilersaarutigineqalersumut aningaasaliiniarnerup assigiinngissutaa Frederik Olsenip tassaanerarpaa aqqusineq asfaltilersugaq pilersiniarneqarmat. Uani siullermik eqqartorparput naturvej, tassa ATV-nik assigiinngitsunik aqquserngit tikinneqarsinnaasut. Kisianni aatsaat kingullertut paasivarput asfaltilerlugu, tassa bussinik aqqutigineqarsinnaasoq, inuppassuarnit kikkunnilluunniit Aasivissuit imaaliinni allaat tikissinnaanngorlugit pineqassasoq. Kulturitta takussutissartai Aasivissuarni Nipisanilu suli takuneqarsinnaasut pigutillugit eriagineqartuarnissaat nunami atuisartunut tusarniaaqqaaqqusisup qulakkeerusuppaa. Maannakkumut itsarli qangali inooriaaseq atorlugu aavarneq ingerlanneqartarpoq. Taakkulu kulturimi aammalu pissusitoqqat ataqqillugit arlaatigut aaqqissuussisoqarnissaa qulakkeereerlugu pilersaarusiortoqarnissaa uanga kissaatigaara. Tamatta kissaatigaarput. Soorunami erseqqissaatigissavara aavartarneq Qaqorsuarmulluunniit aamma aavartoqartuaannarnissaa soorunami illersorparput. Taamaattumik aamma aqqusineq piviusunngortinneqarpat malittarisassaqartussaavoq soqqusaannginnermik imaluunniit soqqusaanermik imaqartunik. Inuppassuit nuna tikittalerpassuk tamatuma aseroriartunnginnissaa qulakkeerniarlugu killiliissutaasinnaasut Frederik Olsenip ujartorpai. Soorlu oqartoqarsinnaasaa immaqa juulip qeqqaninngaanniit titit naaneranut bussit takkutissanngillat. Assigiinngitsorpassuit tassani eqqartorneqartariaqarput. Borgmesterip eqqaasitsissutigaa nunap pineqartup eriagisassanngortinneqarneratigut ajoqutaasinnaasut pitsaaqutaasinnaasullu sukumiisumik qulaajarneqarsimammata. Taava ajoqutaasuni taamanikkulli nassuiaatigineqarnikuuvoq aqqusinniortoqassappat taava kingunerisinnaagaa soorunami pinngortitap innarlerneqariartornera taavalu takornarissat amerlanerulernerisigut aamma piniartut takornarissallu aamma aaqqiagiinngissinnaanera aamma aarlerinartutut taamanikkulli taaneqarnikuuvoq. Nuna illersorniarlugu takornariarfiusartussani qisunnik pisuttarfilersuisinnaaneq periarfissat ilagigaat borgmesteri oqarpoq. Pinngortitaq illersorniarlugu taamatut Ilulissaniitulli qisummik pisuttarfilerneqarnissaa massakkut misissorneqarpoq. Taamaattumik Aasivissuit aamma taamatut illersorneqassaaq soorunami. Aasivissuit nipisat tungaannut aqqusiniliorsinnaanermut aningaasaliiniarneq siullermeerlugu uani ataatsimiinnermi oqaluuserineqarpoq. Kommunillu ukiunut tulliuttunut missingersuutaa ukiap ingerlanerani suliarineqaqqippat akuerineqarnersoq paasinarsissaaq. Isumaqarpunga isummat tamaasa tusariarutsigit ajunngilaq. Tamatta oqarutta asfaltilik ajunngilaq. Ukulu piumasaqaatigut akuerineqarsinnaapput, taava taanna pilissaaq. Taannaana uanga siulliullugu misissoqqaarnissaa uani piiga. Ukiukkut assarnartarami napasoq. Kisianni ukiut kingulliit assarnerluunniit issuerummat nungukkaami. Manna perseralaarsuarlugu persimilluunniit takussaarpugut. Persernerani. Kingullermik ilanngutassigatta Poul Levisen inuk oqaluttuartilaaratsigu aalisarlualeruttorfiup nalaani aalisarnilikkersaarpoq. Tassami taamanikkut 70-80-ikkut nalaani Napasoq aalisartuarfissuusimavoq. Raajarniat, kapisilinniat, saarullinniat allanillu aamma aalisakkanik aalisartartut aamma Napasoq tikittarsimavaat. Napasup eqqaa aalisagalissuummat. Inuup qularutiginngilaa Napasup eqqaani suli aalisarpassuaqarnissaa ukiorpaalunngortuni aalisarneqarpiaratik pimmata. Inulli aalisaannartarsimanngilaq. Napasup timaatungaani aammalu Atammiup iluatungaani Niaqungunnami ukiut ingerlanerani tuttut ikigisassaanngitsut pisarisarsimavai. Tuttunniartalikkersaalinnginnerminili inuup aamma sila saakkallarujaa. Sila pissusaa massakkut allanngortorujussuuvoq. Anorersuassaarami tassa allaaqqutaa. Meeraallaat anorersuaq ningasaavikkaluarpoq. Tassa ukiumi pingaartumi eqqaamasarpara nunarnarni pilunillaarami anori kiattorsuaq. Anna imaattoq. Ajortoq angalalluni persua pilu siorna umagaanni. Tassa naamerluinnaqqissaaq. Taanna anoratillugu ukiumi angallavissaanngilluinnarpoq. Nigersuarluunniit tammarami. Anorajunnaarpoq. Makkuluunniit appat tiffassaarput. Siornatigut apparpassuit oktoberikkut ingerlanerani. Serfannguilluunniit takussaajunnaarpoq. Mamarissaaq. Aamma immaqa sikusarnera aamma qaqutigooriartortut. Oo, sikussaarpugut. Naamik, kangerluit qinnguit taamaallaat immaqa sikualaalaalaaginnartalerpoq. Siornatigut Napasuminngaanniit aallaannarlugu snescooterta 80-ikkut ingerlanerani. Eqqaamavara Niaqungunnami ningaaqat aputilerujorujussuaq kalillugu sisoraatinik sisorartoq scooteri taava qavunga Niaqungunnap ima tasilersuussaqqaanut tamaanga pigatta. Tuttunukua takugatsigit qassiit pingasuugunnaq. Qanillattorniarlugit kalusiukkakku. Taamaallunga kinguoq qivialeriallarama. Ningaaqatinnguakkuluk aallaassuani nammallugu sallinilluni kingornattukin. Taava oqalup tasersuani tuttunukua arfineq-marluk takugatsigit. Taava oqarfigaara aap manersornissaa inerteqqutaappoq una. Pagunarujussuaq ungajartussavakka nipitusaarnikku tunginnut qimaassapput. tungaanut qimaagamik tuttut arfineq-marluk. Naluara tamaasa pisarinerit. Taava tasersuaruna taanna Eqaluup Tasersuaqqut pisarami. Taava sunaaffa apipiloorsimariarami ikera tamarmi imaajussuaq. Tassunga avalakkama pillaatissiaralu sequkalu qulallugit immal. Tassa. Snescooterinik. Suu. Taava uniarusaarlugit taanna ajunnginnera angunikasallugu tusaleriallarakku scootererpaluttoq. Sunaaffa alla qujanartumik ikiortissannguaq aggersut. Ikioramisigut allunaasannik taamaallaat nalukkakku, nusukkamisigut oqakkakku. Scooter nusukkakkit, Jukko, qaa tui. Scooterimik suportoqarami. Nissuk taamalu issitsigisuarsussuaq. Umiatsiaannarnerluta luangisua. Apuuttukasaavugummi. Qaqortumi meeqqerivik Inneriilat ukioqanngitsuni arfinilinnik ukiullit meeqqat 76-it Qaqortup Katersugaasiviani septembarip 14-ianiit qalipakkaminnik assigiinngitsunillu suliaminnik saqqummersitsipput. Siunertaavara ukiumut perorsaanik pilersaarit ima. Pilersaariseereernikuuvoq kalaalerpaluttumik sammisaqassasut. Taava tassani pisortarinikuusatta isumassarsiarisimavaa Vivian suleqatigalugu maani kalaalerpaluttaaq saqqummersinneqarnissaa. Tassani aamma siunertaavoq meeqqat tunngaviit arfineq-marluk atorlugit sammisaqartitsineq. Tassani malugissut assigiinngitsut, sensor assigiinngitsunik atorlugit sammisat ingerlannikuupput maanilu maani takuneqarsinnaallutik. Meeqqat ulu samminerusimavaat. Norsap ulu sumut atorneqassanersoq nalunngilluinnarpaa. Ulaq. Ululiornikuuit, nalinarpa? Taava qanoq sanavigit? Qalipaallugu. Qalipaat qanoq atorpigit? Assigiinngitsut. Aamma suleerpisi? Ulaq. Uluunermik sanavisi? Uani kalaalerpaluttut tassani taava ulu assersuutitut atorneqarnera tassani aamma meeqqat namminneq aamma soqusigisartut aallaavigalugit sammisaqarsinnaanerminni aamma tassani periarfissaagami ulu sammineqarnissaa. Taamaammat aamma ulu maannakkut annerusumik sammineqarpoq. Taava ulu sumut atortarnersoq nalunngilaq? Puisimut. Puisimut sullugu? Aakin. Puisi pilallugu. Kina uloqarnersoq nalunngilat? Uagut. Uluuteqarpusi? Amerlasuukulu. Anaanat atortarpai? Naa. Nini ittoq. Sugaangami? Puisimut pisaraangat. Meeqqerivik Inneriilani meeqqat sulisunit ulu pillugu apersorneqarsimapput, akissutigisimasaat uani allanneqarsimasut takusinnaavagut. Meeqqat nuannisartorujussuupput aamma sulisut ilaagassiillutik sammisat ingerlannikuugamikkit. Soorlu ulu piviusoq ima isikkoqarnerani ilaagassiillutik. Taamaalillutik ilai ilisarnartorujussuarmik titartaasarput. Siunissami taamaaliorteqarpit saneqqut innerianninngaanniit? Takorluup taanna torrassaqaaq, nuannertigisoq meeqqat namminneq sanaaminnik kalaallit qanga pigisaannik taamatut tammatsaaliivinermik siunertalimmik torrattorujussuugami ilimagisinnaavara aamma tulleqarsinnaassasoq, apeqqutaassaaq aamma suleqatiginninniartartut ingerlanissaq. Meeqqerivik Inneriilat meeqqat suliaanik Qaqortup Katersugaasiviani saqqummersitsinerat alakkarneqarsinnaavoq oktobarip 7-iat ilanngullugu.